Boa noite, boa noite, boa noite pa tudo mundo. Mocinho, mocinho, N sa pamodi ki N ta fase kel live na sukuru. Pamodi munti algen sta na sukuru. Munti algen, munti algen ka sabe kuse ki é amor. Mosinhu, ami N pode ka ten amor. Xa-m bu pa la, pa nhos odja tudu na sukuru. Mosinhu, nho diskulpa, mi N sta li Kau Verdi. N sta li ku nha mai. N sta li Kau Verdi li ku nha mai. Ningen ka paga-m pasaji pa N ben. Mosinhu, ami N ta rupeta tudu algen. Gosta di nha kabésa. Mi dja N fase monti kusa eradu, ma mi dja N rakonhese nhas eru ki N ta fase. Ma mosinhu, mi N ka ten nada aver ku kel ki bu ta fla. Ami N ka ten nada aver ku kenha ki ta papia. Mi N ka ten nada aver ku kel ki bu ta pensa. Ami N ten aver ku mi. Ku nha preokupason ku nha fidjus, ku nha família, ku nha mai, sima sta li. Ami o restu ki se foda-s. Ami, N ta fase nha vida, N ta brinka ku tudu mundu. Ma nunka N ka fla ma mi más ki ningen. Mi senpri ta fla, N pode ser más bandidu. má rekonhesidu. Mi N fronta ku algen, bu ta fronta, bu ka pode bai nun kau, pamodi sima ki N ten satisfason pa algen. Nau, pur akazu N sta frenti kasa. Mosinhu sabe kuse ki é más bunitu? Pa fla nhos un kusa, N ta kre kenha kenha ki sabe kuse ki é mai pa risponde-m. Kenha ki sta li? A ku ten un mai ki nhos é kantu fidju? Ki bo é di kes fidju más bandidu, né? Nhos sabe? I pamodi senpri tu ten ke bu, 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 si bo é 3, 4 fidju, ten un ki ten kabesa rixu. Wala. Ma mosinhu ka ten nada, ka ten nada más sábi. I sima ta fladu, fitisu ta, ta ben kontra fitiseru. Nhu sa kusa ki é más sábi pa bu, bu ta trabadja, bu sta fora. Bu, bu mai rabida fla-u, Nha dizeju é pa N ba Nhu Santa Amaru misa ku nha, ku nha fidju ku bo, nha di, ô Nhu Santa Katarina ô Nhu Santiagu. Nhos ta ami N ta kre pa nhos intende kel-la. So ki gosi dja nu entra na un vida di vaidadi, na un vida di fla-fla, ki nu ta skese kenha ki puru na mundu. Mi N ta brinka ku nha mai, nha mai fla ma Nhu Santiagu mi ka ta bai, ma Nha Santana fika li pertu, era bon pa e baba djuntu ku mi. Mosinhu, si nos tudu nu ten Deus na kurason, tudu ta da sertu. Ami N akridita. Nin ka tinha kaku na ben Kau Verdi. Pamodi tudu kauverdianu na agostu, dizembru es ta ba Kau Verdi, ma nunka es ka txiga. Deus traze-m ti txiga. N bai misa mi ku nha mai. N bisti nha mai di nha jetu, nu bai. Mi ku nha, mi ku nha mai. Sima sta fla, mi ku nha kuteka, nu bai ti txiga. Nu bai misa, nu sai di misa. Pa mosinhu ka ba uza fre nau. Pensa ma mi ka ta gosta, ma N ka pensa ma mi era famozu nau. N ka pensa, nau N ka pensaba nau propi. Ma mosinhu ka ten nada mas sabi bo ku bu mai na mo. Bu fasi un dizeju di bu mai. Mi ningen ka sabi si mi en Kau Verdi. Mi kabesa dan pamodi kauverdianu algen ta papia txeu e ka ta bai. A ku ta fla un algen ka ta bai, bo ki ka ta bai. Pamodi bo ka sabi se tene o ka tene. Bu ka sabe. Pur isu ki N ta fla nos tudu pa nu preokupa ku, pa nu preokupa ku nos, ku no filisidadi. Ka bu atxa ma kel algen la ta bebe ô ta fuma ma el ka ten dinheru na kónta. Ka bu atxa ma kel, kel la ma nu ta pui fama ma el ka tene. Nau. Nu preokupa ku nos. Preokupa ku dinheru. Bo bu ta sabe di di bo si bu tene o ka tene. Ka bu preokupa di ku ningen. Mosinhu, N sta li na kasa di nha mai, N ba misa ku nha mai la ku grandi. N ba Somada fase konpra, N sta li na kasa. Tudu nhas fidju ka sta li, N sta li na kasa. Deus mostra-m un kusa. Mi N txiga onti, oxi, onti, onti, kel dia ki N txiga, ki N fase vídiu ma ya N txiga, N ta kanta dia 30 la Son Dumingu. N ta spera pa tudu ken ki sta na Kau Verdi pa partilha pa bai. Kia ki N subi pa tudu ken grita di kel jetu, Mosinhu, ami N gosta di nhas famílias, mi N gosta di mi. Ami ka ta interesa-m kenha ki ta papia mal, pamodi bo si bu papia mal di mi, nada bu ka ta da-m. Bu ta papia mal di mi, ka ta kota-m pe pa N ka ba trabadju. Bu ta papia mal di mi, ka ta inpidi-m nha forsa pa N ka trabadju. Ki sa foda-s, ki sa foda-s. Pamodi ten un kusa ki ta fladu, Si bu preokupa ku vida di algen, nunka bu ta ser un algen. Preokupa ku bu vida, preokupa ku bo. É si. Nton sin, N ta xinti felis, N pega nha mai, nos dos, sima mudjer ku maridu, nu ba misa. N ta pidi propi nha Santana propi pa da-m más forsa pa N ben dos bes pur anu. Kel é kusa más bunitu ki ten na mundu. Úniku kusa ki N ta pidi, ami ka ta interesa-m bu fala mal di mi, ka ta interesa-m ki ten, basta N ka debe-u ki sa foda-s. Boka di bo. Dia 30, primeru bes na Kau Verdi, mosinhu. É la ki N odja ma ma mai é so mai. Nha mai fla-m si, Dja N sa ma nun sábadu bu ka ta sta li na kasa. N fla, pamodi? El fla, Bu ta kanta pa li, pa li, pa la. Mosinhu, mai, é so mai. Mi onti ki N txiga, oxi dja N ten kartasu. Nho bai na nha Facebook nho spartilha. Mi N ta pidi pa nos tudu pa nu gosta di nos kabesa, pa nu ruspeta nos kabesa, pa nu ruspeta kenha ki punu na mundu. Mosinhu, sta munta algen na sukuru. Son munti algen ki ka sabe kuse ki amor, kuse ki. Pamodi munti algen aves ta gosta di algen, ma el ta skese di se kabesa. Pa bu gosta di un algen, bu ten ki ta gosta di bu kabesa. N ta bai Kaleta, N ta bai, N ta bai. Pur kasu, mosinhu, ami N ka, ami Kaleta, nunka ki N fase vídiu, ai so pamodi N ta fla dimás di Kaleta. Pur akasu nho kre sabe, N ta ba fase un vídiu la ma di Kaieta propi, la undi ki N baba ja propi. Mosinhu, mi é un argen di pas. Nha, mi é un argen di pas. Mosinhu, mi N xinti felis kantu ki N txiga na Purtugal pa N ben. Munti algen ta pensa ma mi é un grandi algen, un algen, nau, mi é grandi algen pa mi. Munti algen ta pensa, ta pergunta, oxi, te nha mai fla ma el fika ku burgonha. Kenha ki é mola? Kenha ki é mola? Tudu algen ta kre tra fotu ku mi. Mosinhu, N kóre, N ba sukundi. Mosinhu, ka ten nada más sábi pa bu gosta di bu kabésa. Ka ten nada más sábi pa bu gosta di kel ki bu ta fase. Ka ten nada más sábi pa bu ruspeta algen. Má kusa más tristi ki ten na mundu, pa bu obi, pa bu kridita na kel kusa ki algen ta fla. Mosinhu, aves nen kel nen na bo ko ta kridita. Nho ta intende? Mosinhu sta xintadu frenti nha kasa. Tudu nha fidju ka sta li. Nha mãe nha netu. N sta ku nha mãe, nha fidju sta li. N sta sabi. Mosinhu sta sabi. Ma N ta pidi Deus pa abri tudu algen kaminhu, sima abri-m kaminhu. Nha mosinhu, N ten rostu, N ten tilifoni rostu pa la. Mosinhu, nho fika dretu, N ka ta ben dita pa N diskansa, pabia manha N ka ta buska nha, N ta falta 3 filha pa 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 ben inda. Mosinhu, mi kila ki ki kila ki mosinhu ta xintadu li frenti kasa, nhos obi. Di tilifoni nha mon ta li frenti kasa. Yo, nha kasa nha mai la nsin. Mosinhu ka ta na mas sabi bu pega bu mai bu abrasa bu bai igreja ku bu mai. Bu bu realiza sonhu di bu mai. Sempri nha mai ta fla-m un dia mi ta kre bai igreja dipus ki duensi. Mi ta kre bai igreja dintu ku ku si fiju. Deus abri-m kaminhu. N bai igreja oji, mosinhu nfronta, Sandra bu sta li? Mosinhu nfronta propi, tudu kin ta pergunta kenha ki é mi? Tudu kin, N ka pensa ma N ka, mosinhu paxénxa propi, ma N ta pidi Deus kada bes pa da-m más forsa, pa da-m más forsa. Mosinhu, bo noiti pa tudu algen, N ta bai diskansa. Mosinhu sta frenti nha kasa, nhos oja. Mam pa nhos Parse anti nha anti mamai korda pa sinon e ten papia nha mai ta papia txeu nha pui na kami pé deta nhos oja ma ta ben ma ta ben ben pa nha kuartu Mosinhu li rua di nha mai nhos oja nhos oja nha kuartu nhos oja.